Okey, seterusnya kita akan belajar tentang transpose of a matrix. Okey, so apa itu transpose of a matrix? Contoh, kalau kita diberi matrix A, ada 9 entries di sini. Kalau kita buat A transpose, okey, so ini adalah simbol untuk A transpose, matrix A, kita transposekan dia, kita letak simbol T di atas sini. So A transpose adalah bila kita interchange row dengan column. Okey, contohnya di sini row pertama akan kita tukar menjadi column pertama pada transpose kita. Row kedua kita tukar jadi column kedua pada transpose kita. Dan row ketiga kita akan tukar jadi column ketiga pada transpose kita. So kita akan tukar sama ada row menjadi column atau column menjadi row, dia akan bagi hasil yang sama. So transpose is we interchange row and column pada matrix kita. Okay, so contoh kita tengok example 4. Okay, soalan A. So matrix A is equals to 1, 2. Okey, kita hanya ada satu row sahaja di sini. So kalau kita buat A transpose, meaning that row ini akan ditukarkan menjadi column. Okey, asalnya dia row, kita akan tukar dia jadi column. Okey, so ini adalah A transpose. Kita tengok soalan B. Kita nak B transpose. So B originally dia adalah 2, 1, 3. Okey, so B ini asalnya adalah column. Okey, bila kita buat dia transpose, kita akan jadikan dia row. So 2, 1, 3. So asal adalah column, bila kita transposekan dia, dia akan jadi row. Okey, kita tengok soalan C. Okey, C kali ni kita nak C transpose. Okey, C is given by 2, 3, 2, 4, a 2 by 2 matrix. Now kalau kita nak buat C transpose, apa yang perlu kita buat adalah row yang pertama kita akan tukar menjadi column yang pertama. Dan row yang kedua kita akan tukar menjadi column yang kedua. Okay, so ini adalah C transpose. So just remember, transpose means daripada row tukar jadi column, ataupun daripada column tukar jadi row. Okay, sama juga soalan C ni, kalau kamu nak first column, kamu nak buat secara column. Kalau first column, dia akan ditukar menjadi first row. Kalau second column, dia akan ditukar menjadi second row. Sama. Tadi madam buat first row, madam tukar jadi first column. Second row, tukar jadi second column. Sama. So interchange, either row jadi column ataupun column jadi row. Okay, so cuba kamu buat soalan D. Soalan D ni dia bagi AC transpose. So before kita buat proses transpose ini, first kali kamu kena cari what is AC. Meaning to say, kamu kena buat operasi darab. So matrix A is 1, 2 didarab dengan matrix C 2, 2, 3, 4. Okay, kamu dapatkan dulu jawapan. So we check, boleh tak kita darab matrix ini? This one is 1 by 2. Okay, yang ini adalah 2 by 2. So kalau ikutkan dekat sini, yang belakang dan yang depan sini dah sama. So kita boleh darab. So bila kamu darab, pastikan kamu dapat matrix 1 by 2. Okay, and then barulah dah dapat jawapan, kamu boleh buat AC transpose. Okay, so cuba buat soalan D. Okay, selepas example 4 ni, madam nak kamu tambah lagi soalan. Okay, ada satu lagi soalan, kita label dia sebagai soalan E ya. Okay, untuk soalan E ni, madam nak kamu salin let A is equals to negative 1, 2, 3, 2, negative 1, 5, 7, negative 1, 2, and B is equals to negative 3, negative 4, 6, 9, 0, 3, 5, 1, 0. Okay, and arahan soalan adalah find AB transpose and B transpose times A transpose. Okay, so tolong buat soalan ni, soalan tambahan pada example 4, muka surat 4 pada nota.
Okay, now kita turn to page 5 pada nota chapter 4. Okay, di sini ada 4 properties untuk transpose. Okay, since kita dah belajar transpose tadi, kita tukar row dengan column atau column dengan row. Now, untuk properties transpose, ada 4 di sini. Yang pertama adalah kalau kita sudah buat proses transpose, tetapi kita transposekan lagi sekali, kita akan dapat kembali matrik yang asal. Okay, so contoh kita ada matrix A, kita buat A transpose. Kemudian A transpose ini kita transposekan dia lagi. So kita akan dapat balik matrix A. Okay, so itu properties yang pertama. Properties yang kedua adalah tentang kalau kita ada operasi plus minus antara dua matrix dan kita disuruh buat operasi transpose. Okay, now yang ini dia akan boleh kita pecahkan menjadi A transpose plus atau minus dengan B transpose. Okey, properties yang ketiga kita ada AB transpose. So yang ini tolong hati-hati, AB transpose kita tak expand dia macam kamu expand index. No, okey. So kalau AB transpose, bila kita bukakan transpose itu dia akan jadi B transpose A transpose. Okay, so tolong alert sikit dengan properties yang ini. Okay, jangan salah. Dia bukan jadi A transpose B transpose. This is wrong. Okay, dia akan dimulakan dengan B transpose dulu, baru didarab dengan A transpose. Okay, properties yang terakhir, kalau kita ada scalar, okay, satu constant K didarab dengan matrix kita, so jadi KA, dan kita nak transposekan okay, KA ini, jadi apa yang kita boleh buat adalah kita boleh keluarkan constant itu ke hadapan dan A transpose. Okay, cari A transpose dulu baru darab dengan K. Okay, now last part untuk subtopik ini adalah berkenaan dengan symmetrical matrix. Okay, apa itu symmetrical matrix? Okay, kamu boleh baca definition di sini, tetapi symmetry matrix ini membawa maksud, boleh highlight di bahagian sini. Kalau kamu ada sesuatu matrix, okay, kamu transposekan dia, okay, you have matrix A, kemudian kamu transposekan dia, kamu dapat kembali A. Okay, so matrix A ini kita akan panggil dia sebagai symmetrical matrix. Okay, so dia bagi di sini. Kalau A transpose tu sama dengan matrix asal, maksudnya adalah dia adalah symmetrical matrix. Okay, contoh kita tengok dekat sini, kita ada satu matrix A, 3 by 3 right here. Okay, kita disuruh buat operasi transpose. Okay, so kita buat A transpose. So, the first row, 3, 2, 1 akan jadi the first column, 3, 2, 1. Second row, 2, 0, negatif 6. Dia jadi second column, 2, 0, negatif 6. Third row, 1, negatif 6, 4. Dia akan jadi third column, 1, negatif 6, 4. So, apa yang kita buat di sini adalah kita buat operasi from A, kita buat A transpose sebenarnya. Tetapi, apa yang berlaku, kalau kamu tengok, setiap entry, okay, pada bahagian transpose ini, adalah sama sebenarnya dengan A yang asal. Okay, sama nilainya. So, setiap entry sama. A buat A transpose dapat entry yang sama, bermaksud matrix A ini kita akan panggil dia sebagai symmetrical matrix. Okay, so tolong ingat, kalau buat transpose dapat balik matrix asal, it means that matrix itu symmetry matrix. Okay. Next term kita ada skewed symmetrical matrix. Okay, apa itu skewed symmetrical matrix? Dia masih konsep symmetry matrix. Contoh sekarang, kamu buat transpose, kamu dapat matrix yang negatif A. Okay, contoh dia dekat sini. Okay, this one kita ada matrix A right here. Okay, bila kamu buat transpose, so first row jadi first column, second row jadi second column, third row jadi third column. So kita dah buat A transpose. Okay, isunya sekarang bila kamu tengok A transpose ini, dia boleh ditulis dalam bentuk kita keluarkan negatif daripada setiap term ni. Okay, keluarkan negatif dan kita akan dapat balik this one adalah sebenarnya negatif A. Okay, so A transpose ini adalah sebenarnya negatif A.
A. Okey, bila muncul negatif A, dia masih related dengan matrik yang asal A, tapi ada negatif di depan kali ni, kita boleh bentukkan negatif tu. So bermaksud kalau bentuk begini, sudah buat transpose, dapat negatif A, membawa maksud kita akan panggil matrik A ini, matriks A ini sebagai skewed symmetrical matrix. So ini just definition bagi symmetry matrix dengan skewed symmetry matrix.